Mbuo nyei fai? Baengh orn nyei leiz-baaix hnoi, baengh orn nyei yietc zungv jiu-baang doic oc. Mbuo yietc zungv baengh orn nyei fai? Yie baengh orn nyei hnoi, nzang deix, deix norm leiz-baaix oc, haiz ganh nyungc deix. Laengz zingh Tin-Hungh oc, yie mbuo duqv mingh Janx-Lauv Janx-Taiv deic-bung koi wuic caux jienv, yaac ceng Tin-Hungh oc, yaac nzuonx daaih laengz zingh haic Tin-Hungh. Maaih deix zoux gaengh nzuonx oc, wuov jangx zuqc wuov zanc yunh mbuo oc, saeng-eix mbuo gaengh duqv da'nqaang. Yie mbuo caux jienv waanc orn mbuo da'nqaang daaih, laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo duqv mingh nyei jauv oc, za'gengh wuov longx haic, a'hneiv haic Ziouv Tin-Hungh. Yaac buatc mbuo biauv yaac wuov duqv ceng Tin-Hungh yaac longx haic oc. Yie mbuo daaih buatc mangc nyei oc, hiuv duqv mbuo se wuov maiv maaih haaix nyungc oc, yie mbuo mingh yaac maiv maaih haaix nyungc longx nyei nzuonx biauv caux biauv daaih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor ih hnoi nyei Ging-Sou waac wuov benx gorngv taux mbuo yiem naaiv baamh gen oc, benx wuov ih hnoi se wuov mbuo dorh daaih longc wuov benx hnamv nyei zipv nyei Ging-Sou waac. Naaiv norm leiz-baaix oc, benx zuqc doqc daaih gorngv taux hnamv nyei zipv nor oc. Wuov Valentine's Day oc, ih hnoi. Diex norm wuov วันเสาร์ naaic benx Valentine's Day nyei aqv. Ih hnoi mbuo benx wuov, mbuo daaih longc nyei leiz-baaix naaiv mbuo benx Valentine's Day oc. Mbuo jangx duqv nyei fai? Hnamv nyei zipv oc, hnangv nor zoux. Oix zuqc hnangv nor mbenc mbuo wuov jiu-baang mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Oix zuqc maaih haaix nyungc oc, oix zuqc maaih hnamv oc. Zuqc maaih hnamv. Mv sienx nyei mienh mv baac ninh mbuo, mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc ninh mbuo, ninh gorngv oix zuqc maaih norm wuic daaih benx wuov hnamv nyei wuic, hnamv nyei party oc, ninh mbuo zoux. Mbuo dorh hnamv daaih zoux party, mbuo sienx Tin-Hungh mienh ni, dorh hnamv daaih yiem naaiv leiz-baaix oc, zunh yiem naaiv leiz-baaix oc nor. Naaiv nor mbuo oix zuqc benx wuov naaiv leiz-baaix longc benx Valentine's Day oc, hnamv nyei zipv. Mbuo mienh waac gorngv hnamv nyei zipv. Hnamv nyei zipv se benx yietc norm hoc dauh gorngv taux wuov zinh ndaangc yietc dauh maaih i hmuangv janx ninh mbuo ceix cuotv norm wuov hnamv nyei zipv daaih yiem naaiv norm deic-bung oc. Ninh mbuo i hmuangv naaic za'gengh maaih hnamv. Liuz aqv, hnamv naaic ninh mbuo oix zoux cuotv daaih benx wuov mba'nziu, benx mba'nziu bun doic. I hmuangv oc, benx zoux cuotv mba'nziu daaih bun doic nyei wuov. Naaiv se benx Valentine's Day nor, benx hnamv nyei zipv. Mbuo gorngv hnamv nyei zipv se hnangv nor. Nor mbuo dorh daaih zoux longc yiem naaiv leiz-baaix se benx mbuo zunh mbuox jiu-baang oc, zunh mbuox Giduc mienh, se gorngv mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo hnamv nyei jauv se dongh naaiv oc, yiem naaiv, mbuo wuov, Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'yietv yiemc taux 17 yiemc, yaac taux 13 yiemc wuov oc. Naaiv mbuo benx maaih oix zuqc hnangv haaix nor hnamv mienh oc. Naaiv mbuo yiem da'yietv yiemc wuov doqc jienv mingh. Naaiv mbuo gan jienv mingh oc, gan jienv doqc taux dorng mingh oc. Mbuo mangc gaax hnamv hnangv nor gorngv. Hnamv nyei jauv, ninh gorngv taux haaix nyungc oc? Liuz benx hnamv, hnamv naaic bun mbuo Tin-Hungh mienh hnamv hlo haic. Mbuo mv sienx Tin-Hungh ziangh hoc gorngv, mbuo die maa njaaux mbuo gorngv oix zuqc hnamv, zuqc hnamv mbuo domh mienh oc. Hnamv mbuo domh mienh naaic maaic wuov siouc nyuonh ndaauv oc. Ging-Sou yaac gorngv nyei benx siouc nyuonh ndaauv nyei jauv oc. Ninh mbuo ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, mbuo hnamv mienh oc. Se gorngv yie haih gorngv nzengc lungh ndiev nyei mienh nyei waac, yaac haih gorngv fin-mienh nyei waac, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie gorngv nyei waac ziouc hnangv mborqv lorh morng morng nyei, yaac hnangv nqaapv caux zeiv mbui cen cen wuov nor. Se gorngv yie maaih zingh nyeic haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac haih mengh baeqc yietc zungv maiv gaengh ndiangx yaangh nyei sic, yaac maaih nyungc-nyungc wuonh zaang, yaac maaih sienx fim henv, zungv haih heuc duqv mbong tuix, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie ziouc maiv zic zinh aqv. Da'faam, se gorngv yie zorqv yietc zungv yie maaih nyei ga'naaiv bun mienh jomc mienh, liemh ganh nyei sin jiu bun mienh buov guangc, mv baac yie maiv hnamv mienh nor, yie zoux nyei yietc zungv se maiv tengx yie duqv longx. Se gorngv hnamv mienh, ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh, ziouc maiv mueic jieqv, maiv saeng-hlo, maiv zoux maux. Maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh, ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv longc, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh, ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic. Se gorngv hnamv mienh, ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh, ziouc yiem maanc sic diev duqv, haih diev duqv. Yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic yaac maaih lamh hnamv dorngx. Yiem maanc sic yaac maaih noic. Hnamv mienh nyei wuov nyungc hnyouv yietc liuz maiv haih nzengc. Douc Tin-Hungh nyei waac mv baac maiv duqv yietc liuz douc, zungv oix jiex nzengc. Maaih zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac mv baac maaih norm hnoi naaiv deix waac zungv oix zuqc baac aqv. Maaih wuonh zaang mv baac oix ndortv nzengc. Weic zuqc mbuo nyei wuonh zaang se maiv dunh yunh. Mbuo douc Tin-Hungh nyei waac yaac douc maiv dunh yunh. Mv baac dunh yunh nyei yietv taux, maiv dunh yunh nyei ziouc jiex mi'aqv. Yie jangx jiex i yiemc, longc 13 yiemc setv mueiz. Mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, jangx jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh. Mv baac ga'hlo jiex se laanh hnamv laanh. Buo nyungc. Ga'hlo jiex laanh hnamv laanh se bun cing gorngv ih zanc maaih buo nyungc yiem jienv nyei. Mbuo maaih sienx fim. Gorngv maaih sienx fim mbuo haih hnamv ganh dauh oc. Ga'hlo jiex se laanh hnamv laanh. Dongh naaiv mbuo laanh hnamv laanh, weic zuqc mbuo maaih sienx fim mbuo haih hnamv laanh hnamv laanh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh gauh hnamv mbuo, hnamv mienh nyei Ziouv. Jangx nzung gorngv Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn, gorn nyuonh oc. Liuz mbuo zuqc hnamv ganh dauh. Mbuo sienx liuz ninh, mbuo zuqc hnamv hnangv Tin-Hungh hnamv, maaih naaiv nyungc hnamv. Naaiv nyungc hnamv naaic maiv zeiz wuov, beiv hnangv wuov jiex zeih auv jiex zeih nqox hnamv, aengx ganh nyungc hnamv oc, bieqc hnyouv fai? Sieqv dorn nor saeng nyei hnamv ganh nyungc hnamv oc, mv baac mbuo hnamv mienh hnamv muonz aengx ganh nyungc hnamv. Naaiv nyungc hnamv benx hnamv ninh daaih zoux mbuo nyei doic, hnamv ninh daaih bun ninh caux mbuo zoux doic. Ninh hnamv yie, yie yaac hnamv ninh hnangv nor. Yie hnamv meih, meih hnamv yie hnangv nor. Naaiv nyungc hnamv se mv zeiz auv-nqox doic, mv zeiz jiex zeih auv jiex zeih nqox doic nyei hnamv. Mbuo benx wuov, benx mienh muoz nyei hnamv maah. Gorngv duqv longx-longx zaqc se mienh muoz nyei hnamv, muoz-doic nyei hnamv, mienh muoz-doic nyei hnamv. Yie laangh hlen, yie nyei biauv-hlen mienh nyei hnamv, wuov nyungc hnamv. Tin-Hungh oix mbuox mbuo zorqv naaiv nyungc hnamv daaih laanh hnamv laanh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc mi'aqv oc. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc dongh naaiv nyungc hnamv se maaih yiem naaiv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv nor gorngv, se gorngv mbuo maiv hnamv mienh nor, hnangv nor zoux, se hnangv mbuo mborqv lorh nor mong mong hnangv. Mborqv lorh naaic haaix nyungc? Mbuo mborqv lorh nzox, lorh nzox, nzox jiex daaih lorh wuov norm wuov, caux zeiv wuov, maaih buo nyungc nyei oc. Mbuo mienh nyei lorh nzox naaic hnangv nor, maaih buo nyungc. Lorh nzox liuz, mong, mang wuov, liuz jiex daaih caux zeiv, buo nyungc. Mong mong deix oc, mborqv lorh mong mong nor. Lorh naaic mv zeiz dongh mbuo tor dorc nyungc lorh, zoux norm mbuo hnengx jienv mborqv mong mong wuov norm lorh. Gorngv mbuo hnamv mienh se hnangv nor, naaic benx gorngv eix leiz gorngv nduov mienh, nduov mbuo ganh hnangv. Mbuo hnamv mienh benx hnangv mbuo nqaapv caux zeiv nor, mbui cen cen, douz norm caux zeiv oc, nanv jienv i norm nqaapv cen cen oc, buix jienv mbuo nzox wuov, dongh norm cen cen, dongh norm ga'naaiv. Ninh benx nduov mbuo ganh hnangv oc. Ninh gorngv, se gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo gorngv nduov mbuo ganh hnangv. Mbuo hnyouv naaic, mbuo nzuih naaic gorngv hnamv nor, mv baac mbuo hnyouv naaic mv maaih hnamv, mbuo nduov mbuo ganh hnangv nor eix leiz se hnangv nqaapv caux zeiv nor, mbui cen cen hnangv, hnangv mborqv morng, morng morng jiex mi'aqv oc, mv maaih eix leiz, mv yiem mbuo hnyouv. Se gorngv haaix dauh mv maaih hnamv se hnangv nor. Haaix dauh mv maaih hnamv oc, se nduov oix zuqc lorz buatc norm hnamv. Haaix dauh maaih hnamv se hnangv wuov, mbuo maaih noic. Mbuo gorngv mbuo hnamv mienh mbuo maaih noic oc, mbuo diev duqv nyungc-nyungc. Mv gunv ninh gorngv doqc yie mv baac mv jangx zuqc dorngc naaic, mv jangx zuqc naaic ninh gorngv dorngc yie. Gorngv mbuo maaih hnamv nor hnangv nor. Gorngv mbuo maaih hnamv, maiv gunv mienh zoux doqc bun yie mv baac yie mv jangx dorngc, mv jangx zuqc gorngv dorngc naaic dorngc nyei oc bun yie, yie zuqc nduov zoux longx bun ninh. Zien-zien maaih hnamv se yiem norm dorngx oc, yiem naaic. Naaic hnamv se dongh wuov mbuo dorh daaih hnamv ganh dauh, mbuo jiu-baang doic naaiv mbuo nyei hnamv, mbuo nyei jiu-baang doic naaiv dauh dauh bieqc taux leiz-baaix mbuo oix zuqc maaih hnamv doic nyei jauv oc, oix zuqc mbuox naaic baengh orn oc. Baulo fin-saeng gorngv oix zuqc longc domh hmien nyei leiz naaic baengh orn hnamv nyei jauv. Hnangv naaic dongh mv deix yietc zungv oc, mbuo mangc gaax oc, dorh daaih hnamv oc, bun hiuv nyei waac, introduction gorngv taux hnamv hnangv nor. Ninh gorngv, hnamv se yiem mbuo Yesu mienh benx doic-doic mienh wuonv haic nyei hnamv nyei gorn, wuonv haic nyei gorn-ndoqv nyei maengc. Love is the ideal by the which the Christian life in measure. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo dongh naaiv nyungc hnamv, ninh mv zeiz dongh naaiv nyungc hnamv oc. Mbuo hnangv haaix nor haih hoqc duqv yiem naaiv zaang Ging-Sou nyei waac weic hnamv nyei leiz yiem mbuo Yesu mienh nyei maengc, dongh mbuo duqv doqc wuov deix waac. What we can learn from this chapter about this ideal by which our lives are measured? Maaih buo nyungc zien eix leiz nyei hnamv tengx mbuo haih hiuv duqv gorngv hnamv nyei eix leiz yiem naaiv zaang Ging-Sou buo nyungc hnamv. Da'yietv nyungc gorngv longc jienv, longx jiex nyei hnamv, longc jienv longx jiex hnamv. Naaiv wuov yiem da'yietv yiemc taux da'faam yiemc wuov, longc jienv longx jiex hnamv. Da'yietv taux da'faam yiemc. Ninh gorngv hnamv se hnangv nor, mbuo gaax da'yietv taux da'faam yiemc oc. Se gorngv yie haih gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei waac, yaac haih gorngv fin-mienh nyei waac, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie gorngv nyei waac ziouc hnangv mborqv lorh norm mbui nor, yaac hnangv nqaapv caux zeiv nor, mbui cen cen nor, nqaapv caux zeiv nor mbui cen cen nor. Ninh hnangv mbuo gorngv mbuo mv muangx oc, gorngv mbuo mv dongh deix Ging-Sou nyei waac oc, mbuo mv daaih hnamv longc Ging-Sou baeqc gorngv hnangv oc, nor mbuo hnamv nyei. Se dongh naaiv longc jienv jiex nyei hnamv oc, yiem mbuo Giduc mienh. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv oc. Mbuo haih gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei waac caux fin-mienh nyei waac, mv baac maiv hnamv mienh. Mbuo fin-mienh nyei waac, lungh ndiev mienh nyei waac, maaih mbu'ziex fingx lungh ndiev mienh nyei norm baamh gen naaiv oc. Mv baac mbuo haih mv hnamv mienh, maiv tengx mbuo. Gorngv mv horpc, mv tengx duqv mbuo maaih gorngv mbuo hnamv mienh nyei jauv hnangv nor. Mbuo gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei waac beiv taux jienv haic nyei aqv. Se leiz mbuo ndongc naaic guai, mv baac mbuo mv hnamv mienh nor, mbuo mv maaih eix leiz aqv. Mbuo zoux mv cuotv nyungc, se mv maaih eix leiz deix, mv tengx duqv mbuo yietc deix oc. Da'eix oc, yie gorngv nyei waac ziouc hnangv mborqv lorh morng morng nyei, yaac hnangv nqaapv dorh zeiv mbuo sen sai mbuo nor. Hnangv naaic mbuo hnamv mienh hnangv nor. Ndie oc, se gorngv yie haih maaih zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac, yaac maaih nyungc-nyungc wuonh zaan, yaac maaih sienx fim henv, haih heuc duqv mbong tuix, mv baac maiv hnamv mienh, yie ziouc maiv zic zinh aqv. Ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor, maiv zic zinh aqv, se eix leiz mv maaih nyungc eix leiz aqv. Mv zic zinh aqv, gorngv mbuo mv hnamv mienh. Eix leiz se jienv ndongc naaic, mbuo Giduc mienh, mv norm hnamv naaic hnangv nor, hlo ndongc naaic. Da'nyeic nyungc oc, maaih fiem-fingx nyei hnamv. Naaiv fiem-fingx nyei hnamv, yiem da'4 yiemc taux da'7 yiemc oc. Fiem-fingx nyei hnamv naaic eix leiz se gorngv taux wuov, haaix dauh mv maaih fiem-fingx, mv maaih norm hnamv nyei fiem-fingx nor, mbuo mv haih gorngv yie hnamv ganh dauh, yie hnamv mienh nor, eix leiz mv maaih. Mv baac mbuo maaih norm fiem-fingx daaih, mbuo haih hnamv ganh dauh nor, mbuo hiuv duqv lorz Tin-Hungh nyei hnamv daaih bun mbuo, mbuo haih hnamv ganh dauh. Mbuo gorngv nyei waac zien nyei, mbuo mv hnangv mborqv lorh nqaapv zeiv nor, mbuo nduov mbuo ganh hnangv nyungc wuov, eix leiz zien nyei. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv longx hnyouv ndaauv oc, yiem eix borqv mingh oc, ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, yaac zoux longx bun mienh. Gorngv hnamv mienh naaic hnangv nor, maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, zoux longx jauv se hnangv nor oc. Yie mv mueic jieqv ninh nyei haaix nyungc, yaac yie mv zoux ceng-hlo, mv zoux maux jauv. Ceng-hlo se mbuo maaih joux gorngv mv zoux maux oc. Ceng-hlo naaic hnangv nor, maiv mueic jieqv, maiv zoux ceng-hlo. Da'nyeic nyungc, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor, mbuo hnamv mienh naaic hnangv nor. Haaix dauh maaih hnamv nor, ninh guaih gorngv waac ziqc zuiz mienh. Haaix dauh maaih hnamv nor, ninh guaih cuotv ndau buatc mienh guaih gorngv ziqc zuiz doix. Mv maaih dauh haih hnangv nor gorngv, gorngv hnamv mienh nyei hnyouv naaic. Buatc haaix dauh m'daaih mbuo oix zuqc njiec jienv gorngv waac longx nyei oc, mbuo zoux hnyouv suonc nyei, mbuo hnangv nor. Maiv douh ganh duqv longx, maiv mueic jieqv, liuz maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv qiex jiez siepv. Da'feix, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic, mv qiex jiez siepv naaic, mbuo hnamv mienh nor mbuo hnangv nor oc, gengh zien nyei. Beiv taux yie zinh ndaangc naaic yie maaih norm eix leiz, maaih norm fiem-fingx oc, qiex jiez siepv. Auv gorngv deix haaix nyungc maiv hengx yietc deix, maiv oix yietc deix. Gorngv joux nyungc ziouc qiex jiez, i hmuangv nzaeng jaax, i hmuangv nzaeng jaax, mv maaih baengh orn yietc deix oc. Mv baac yiem sienx Tin-Hungh daaih yie guangc camv nyei oc. Yie guangc camv nyei, yie duqv gorngv maiv qiex jiez siepv oc. Maiv qiex jiez siepv, yie oix zuqc nduov zatv yie ganh njiec. Mv gunv naaic ninh gorngv dorngc deix yie, mv baac yie zatv yie ganh njiec dangh, yie daaih nduov diev dangh maiv jiex mi'aqv, naaic mv zuqc nzaeng wuov nzunc jaax hnangv nor. Maiv qiex jiez siepv eix leiz hnangv nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic sic. Waaic sic naaic haaix nyungc? Waaic sic naaic nduov mbuo yietv doix-dekc doic jaax nor, mbuo m'daaih nduov waaic, cuotv waaic sic aqv oc. Yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz cuotv waaic sic. Mbuo yietv maaih ga'qiex mbuo ziouc cuotv waaic sic wuov zanc aqv oc. Mbuo hnamv mienh nor mbuo mv maaih naaic oc. Mbuo ei jienv naaiv zoux, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Mv nzunc nor mbuo a'hneiv zien leiz, yiem maanc sic haih diev duqv. Yiem maanc sic diev duqv. Yiem maanc sic maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh hnamv dorngx oc. Mbuo maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx. Yiem maanc sic maaih noic. Da'8 yiemc oc, gorngv hnamv mienh nyei wuov nyungc hnyouv yietc liuz maiv haih nzengc. Yietc liuz maiv haih nzengc, hnamv mienh nyungc hnyouv. Yietc liuz yiem hnamv mienh hnyouv naaic, oix zuqc bun ninh mv dunh nzengc. Hnamv mienh hnyouv naaic, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo oix zuqc hnamv mienh yietc liuz hnamv. Mv zeiz gorngv hnamv douc hnangv guangc mi'aqv, hnamv douc hnangv la'kuqv mi'aqv, mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, auv nqox yaac baac, fu'jueiv, domh mienh fu'jueiv yaac baac, mbuo oix zuqc yietc liuz hnamv, maaih norm hnamv daaih yiem jienv mbuo liuz, hmuangv doic hnamv laanh hnamv laanh, laanh hnamv laanh bun doic bun jaax, mbuo mv maaih waaic sic oc. Da'faam nyungc, yietc liuz yiem nyei hnamv, nzunc hnoi mbuo maaih yietc liuz yiem nyei hnamv, permanent of love, permanent of love yiem wuov, hnangv nor yiem Biauv-kuaah maiv yiemc aqv, gorngv taux. Mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc oc, yiem jienv buo nyungc. Haaix nyungc? Maaih sienx fim, maaih laanh hnamv laanh, maaih laanh hnamv dorngx. Mbuo maaih laanh hnamv laanh, mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh oc. Haaix dauh mv dungx gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh naaic maiv maaih hnamv. Yie mbuo sienx Tin-Hungh naaic mv haiz haaix dauh njaaux jiex hnamv. Mv dungx gorngv nduov mbuo ganh oc. Ging-Sou ninh njaaux jiex mbuo oc. Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Ging-Sou ninh hnangv gorngv, auv nqox zuqc hnamv doic, laanh hnamv laanh, hnangv hnamv mbuo ganh nor. Setv mueiz waac longc jienv jiex nyei leiz oc. Yiem Matv^taai Sou 22 zaang wuov 37 taux 39 yiemc oc. Ninh hnangv gorngv mbuox mbuo oc. Ziouv Yesu dau Faa^li^si Mienh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Da'nyeic diuh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Dongh diuh, i diuh leiz oc, mbuo Giduc mienh mbuo hnamv jiex, hnamv hlo jiex dongh naaiv, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Dongh nduov mbuo ganh oc. Se gorngv meih mv maaih hnamv naaic, yie mangc duqv cuotv nyei. Meih mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, yie mangc duqv hiuv meih nyei oc. Yie mingh taux Janx-Taiv deic-bung oc, yaac baac mingh taux Janx-Lauv deic-bung yaac baac, buatc ninh mbuo naaic za'gengh mv maaih hnamv yietc deix. Mienh mbuo, mbuo deic-bung nyei eix leiz naaic mbuo zoux naaic hnangv nor. Gorngv waac yaac mv huin doic, gorngv waac yaac mv mangc doic. La'guaih yiem wuov bung huin jienv gorngv, la'guaih gorngv ninh, mv baac hnangv zeiz gorngv ninh nor nyungc wuov. Mbuo naaic yaac mv bieqc hnyouv oc. Naaic gorngv haaix nyungc gorngv haaix dauh fai oc. Gorngv waac yaac mv gorngv wuov, mv haih bun doic oc. Buangh zuqc doic yaac mingh mienv wuov, mv haih bun doic, mv njiec bun doic, mv gorngv waac longx. Mbuo hnamv jienv gorngv, o, longx nyei saah, mbuo hnamv jienv gorngv joux waac, mv baac ninh zungv mv zipv mbuo waac nyei. Wuov deic-bung mienh hnangv nor. Hnangv naaic, maiv maaih hnamv. Eix leiz se ninh mbuo maiv hiuv duqv norm hnamv oc. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, mbuo mingh taux haaix ndau buatc gorx-youz mbuo oix zuqc gorngv, o, baengh orn nyei saah, longx nyei saah oc. Hnangv naaic mbuo zuqc gorngv joux waac cuotv naaic. Mbuo oix gorngv joux waac mv baac ninh mbuo mv zipv nyei oc. Eix leiz se hnangv nor. Za'gengh buatc mv maaih hnamv yiem ninh mbuo wuov deic-bung naaic hnangv nor. Yaac laengz zingh oc, hnangv mbuo wuov hnamv nyei waac Ging-Sou se mbuo naaiv oc, mbuo jangx jienv hnamv nyei zipv oc, naaiv norm zipv oc, norm hlaax se wuov, ih hnoi se hnamv nyei zipv nyei hnoi. Mbuo daaih longc mv baac taux za'gengh taux วันเสาร์ hnoi wuov, da'baaix luoqc hnoi wuov benx hnamv nyei zipv. Mbuo wuov dorh nzung guanh oc, ninh mbuo mbenc gau gorngv, corc oix jiez gorn mbenc gau gorngv oix longc hammer daaih wuov oix mbenc hnamv nyei zipv nor. Nor, mbuo mv maaih dauh zoux camv oc, mv maaih dauh bieqc daaih support camv nor, mv haih zoux mv mingh. Nor duqv 10 doix mienh hnangv nor mv haih zoux mv mingh nyei wuov. Yie haiz muangx siouc jiu gorngv mbuo nyei oc, mv haih zoux mv mingh. Mbu'ziex doix? O, nziex doix, ninh mv taux 10 doix. Ninh zungv muangx ndaangc muangx dorngx. Naaiv mbuo mbenc hnamv nyei zipv nor, jangx jienv oc, dieh hnyangx mbuo oix maaih norm hnamv nor, mbuo oix zuqc mbenc jiex zipv oc, zuqc mbenc jiex norm zipv nyei hnamv daaih yiem mbuo nyei leiz-baaix dorngh naaiv gauh longx jiex oc. Wuov hnyangx yie mbuo, njang hnyangx yie mbuo longc yiem naaiv mbuo nyei, zuqc nor mbuo nyei offering wuov, mingh mbenc nyei wuov, zoux daaih jorm nyei, maaih nyienz nqemh lo haaix, nyienz nqemh naaiv jienv zeiv diex njongc haaix mingh zong njongc nyei wuov, yie mbuo jatv gau kouv nzengc. Saauv nyaanh nor, zorng zingh buang nyei saauv nyaanh nor. Mv deix nqemh naaiv fanh nyei oc, nduov nyienz nor, nduov maaih nyienz deix nqemh bun mbuo. Dieh hnyangx mbuo mbenc nziouv deix, maaih zuqc aengx zoux maaih 20 doix faaux maengx oc, mbuo zoux duqv jiex norm wuic norm zipv naaiv, hnamv nyei zipv oc. Laengz zingh oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo zipv duqv la'kuqv.